Na ukwani ndonsi asobereta semargoba yabono chinga kichini kokwarigania SMS yamangana Amayia nyaro kumanyagati yari twaberete kokwarigania kurwase mambia yarenge ntambe weka Chinsa ichigobono chiyabono margoba ali tukeriga neria Jumaine sarikibere umutinyo kane omwaka boikiri bubere na merongebere nene na mange habereka okorekana ajo seri bongo cyo kumanya semargoba yabono tunyare ko ya sansamurana unabali kibaito irba ko ya sangre ko chinkongo chonse subime ninkumainali yabereka wateka ime na isiko yorgongo Gusii ase Chinsa chiga Isato chiyabono margoba Africa ne yamocha Gusii nero East Africa enyirabono niga bamenye kurwase ward ya Nyako bamukige tambokiro na koleme bara yibone kwenda service yo mu MC we ward ya Nyako Cosmas Oyagi Asimundi na sikigose mwancho murigeni nkumanyigikira barabukonyara koleme bari yo ase litukulira na mange hagenda cyakorekana na mange bereka korekana boigo oyo chore tuno chikobo mokonyi abo omugavana we county ya Kisii Elijah Bebo asali tukulia lerengana yabo igonja be kwa sensemelia ATC abasaba musebe sananza na konyara gukwa nengane yu asenchera yo wekirano omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati boigona umena bana boda boda anemono korwa ase ebungelia ya kitutu chache na boigo na sensemelia yabo basi na mange bakwanira na mange banyara kumurekera asiri tukulia lero ekerekere boigo abanyagitari batebire buna bali gukigotiga amangana yokorobekana no kugiremeremo gwatakana buna serikali teraigwa okogani kwabo ayomo nanda mange na kwarigani tumanya senchira yoboye kirano olitoko bwatira nero gwetera somona wemanyirilyo ni gakuru kwa Lydia Mose kero kelipeti no remokira akonyareta gwetera senchira yiryogi amone chibicha chinkeno noku sitranso ike tumanya senchira yoboye kirano litera na nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Sananso ikebono twemanya senchera yobwekano Isato chiyabono margobe to gochaka nemono kurwase county ya Kisii omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati tukolia rana umera namo naba na boda boda asegeti kya Gusii stadium asenchera mo yokonyara koleta na gotinyu bwa mategati bana boda boda nabo nabo korribe serikali ya county ya Kisii arati kokwana kurwase egeti kya Gusii stadium ni ganyara gote yaguna nabegete merobere ya soje kubwatira namo naba na boda boda asokonyara gukirania magendero ime ye serikali ye county ya Kisii tinga giye chini ganyara kobolia bana boda boda buna na chikobeka bibanda byoko egekose koigama anemona ekerembure gotona boigo chinga kichomuga sose boda boda shedan gitiate birago chikwaga chitaba boda boda ase Chinsemo unenchereyemo ayoko nyara gutingia obokorre bwabo chinga kichamuga sona bugige cyabutuko anemona ekerembure gotone chinga kichomuga so chinga kichibo igoni ganyara kobolia abanyagitare amureti nyagitare imeye county ya Kisii koneke buna nkwango ibaro obokorre bwabo gochia saba na boda boda anemona ekero bakobwatira ni gwa asensemo jibe pasokano karati ni gate bire buna gati abana boda boda bange barorokane bagwetera makongu chinga kibo kwa nyagitare kobwatika no konyara sibasakano igate bire buna kinege tambukira go chikobuli nyagitare koneke buna mwana boda boda ndwense oyura bwatone basokano aneke buna nkoligereri gwara sobwango bunenchiremo yokonyara gokonyo obugima bwaye chinga kicho ni gate babuna nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH egerabe kurobo koriwe mekima ucha sawa na boda boda anemono bali banyare basikana ya genkyo gose emergency accident asanyara kubono era chikoligereri yake kolengani gune chinyagitari chinde ase county ya Kisii. Sheets nomba ya sheets yake katika procurement shida kimekuwa hadi yule mtu ambaye alikuwa anatengenezea kitu inaitwa BQs. We have only one QS. Yeye anatengeneza QS. Lakini hopefully ukifungua tutaendelea na kazi ya kwenda mbele. KTRH. Daktari amesema ile bwana alikuwa hapa anasema kwamba watu wa pikipiki wakija wao wanawake waweka mguu hapo ndio wao ya fence what? Drivers, they were riding carelessly. Lakini wakati mwingine nini? Ride safely. But an accident ni accident. Tafadhali akiwa na bodaboda ameumia kwa mjeleo, let them be treated urgently. Hospitali zetu lemofozi zote we are trying kufua pale kwa kuweka pesa ya kutosha. Madaktari wengi tumeamua wataandikwa na watashughulikia watu immediately at lemofozi. Watu ambao wanakuja KTRH wale ambao imeshindikana ndio wanakuja hapa
Otigana yuko bwatikana uneri ogiriria bwato mushando mwancho muri gitogosa bwo kwabera asa yuko bwatikana iri ogiri kurwa segeti kya Gusii stadium bamenye kurwa se godi ya nyako ibone gotoka Amayia county ya Kisii athiri tukuria nigo imukie gitambukiro na kolime bara iyo kugenda service yo mu MCB godi ya nyako Cosmasio yagi Asmundi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigereria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi Chinsa bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi weke nambeye asese miao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya Amayia ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yaliyo konyora namuna ababwata na ito gusaba kwa biru monchi muri soko vurkana kwe metambo ane mona sensemo ya muri gine chibi cha kurwa sensemende ye studio gotoka na soro boti monchi muri kurwa se wodi ya nyako Amayia county ya Kisii abasa amenye kurwa se wodi ya nyako ya muke getambo kera seri tokoli ya na konyara kolime bare iyo kwenda service yo mo MC we wodi ya nyako Cosmasio yagi Asmundi korengana amenye abuni go bayichanira soko wora wenchera ye maiga yo monto lientenyi ogureta sensemo konyara gotagora chiyomba che serikali charenga sensemo yo nakogita obole mobu obona gotebekana kobono obole mobu serikali omwemsebo gode nyako Cosmasio yangi nigamo chireke kolekyo asogote yabune nchire yani go yabete ke Gusii kwaneria ntenyeyo asensemo yagote yabuna obuli mobumbuli bwa na go ni go boro buli mobwe serikali asaga ni gatambukiro kyabongo konyara koimukiwa go jaseria ntenyeria go litobole mo angana ofisi yaye eyo gotoka asensemo ya nyako Amayia wodi ya nyako Ochinga kichaba meme kitambukiro kubwata na sobwa mona gotagora aso muntu ikonyora agitire na batebuna mbaga ni tinchira ikogenda service yo mu MC we wode nyako Cosmasio jagasi mundoro botiru asenchira yo boikirano no muri kitojuri kerubo abamenyi korwa se wodi ya nyako nigo bayimukereire igoro kwemurunganirio umugori obore moyomo uyo gitetemba kenchera egendo kireire no nyomu MC bwenseme yo gotanyara wika chiabisi chiaye. Wakati nimechaguliwa imekaa ngumu sana, yani imenikalia kazi imenikalia ngumu sababu kwa access ofisi yangu ni ngumu sababu hakuna barabara. Inapiti nipite kwenye mahindi ndio nifike kwa ofisi. So leo wananchi wameamua wakuja wanitengenezea barabara ya kuingia kwa ofisi. Ila kitu muhimu kwangu mimi nawashukuru wananchi wangu wote. Nigo omukageru yo bobonererio boremo agotebekana kugitamba kenchera yo gweta voigo gotagore nyumba yabekire ebe yabanyanyimbo kwenye batarasukigu kurwa ase ensemeyo. Hii njia ndio inakata Matara na Bunyakatenyi. Hii ndio njia kutoka zamani ilikuwa barabara mpaka ya Matara na Bunyakatenyi. Hii ndio boundary. Tumechenga nyumba amba masikari wetu walikuwa ngekuja kukaa wakati tibu ilitoka hapo na ofisi ya MCA tukaichenga hapo na pesa ya serikali. Sasa hivi ofisi ya MCA imefungwa, kazi iendelee, ndio wananchi wakanituma kwa sababu hii ni kijiji yangu, mimi ndio nasimamia hapa. Wakaniambia sasa mbona kazi iendelee, MCA ajue anaanzia wapi
mpaka ofisi. Mkiangalia hapo mtaona vile amelima. Nyumba ya serikali ambayo MCA anafanyia kazi yake, afanye kazi yake. Ndio wananchi waliamua wakaona waje tuanze tu hivi ili tusikizwe maoni yetu, ofisi yetu ifanye kazi vizuri, na kila mtu akija hakuna hata sehemu anaweza akasimama. Mkiangalia huko hakuna kazi mahali inaweza ikafanyika kwa sababu kila sehemu imefungwa. Nigo abamenyi abo baikensemeyo na kuigorenchereyo elio MCA gutumia abisiaye elio kubakonya bakumwikera ase ubwangu. Sasa buloti vile iliruhusu hatukuuza njia, tuliusia huyu mtu shamba, lakini njia ya barabara ilikuwa hapo. Tangu miaka hiyo yote nenda rudi, hiyo chama amefunga njia. MCA yetu mahali anakaa, hatuoni mahali hata anafanyia kazi, milango inafungwa, hata macho ile tunachenga nafunja huyu mtu. Sasa hatujui iko namna gani. Misa yetu alikuta akachenga nyumba ya maskari wakaya hapo kwa hiyo nyumba ya MCA. Lakini wakati mwingine huyu chama akakuta tena akambomoa hiyo nyumba. Anaanza kubomoa hata madirisha yote, milango iko chini. Tukashindwa. Leo tumeshaamua na MCA wetu tukakuja hapa tukatengeneza barabara ile ilikuwa hapo. Kama tulifanya vibaya, serikali nyingi ndio mtatuamua, lakini tulifanya vizuri kwa kuona hiyo shamba, hiyo barabara tumetengeneza. Gukora no MCA uyo Cosmaso yagi nigo amogania umugori uyo kuiraneria na seki arenge kugora ubolemo bwe serikali asinonye cyabisi cyabanyanyimbo cyagakiri. Kulingana na mabu na kila kitu, hii shamba ni ya county government. Na shamba ikiwa ya county government haikuangi na title deed, inakuanga na lease. So jamaa kama na complain yako na title deed, mimi nashangaa sana. Sababu hii shamba kulingana na map na kila kitu inaonyesha ni ya county government. Sababu tushachenga ofisi ya county government, na kuna pia police post imechengwa pale juu, lakini bado inapomolewa kidogo. Nyungo reporter ya Egetaseni kia Ndizi TV Erietaria Nenjuli Kirubo. Pia muno muliketo juri kerubo asoroboti rwa senchere jobo yekerano gotigana yibono mwancho muligeria ya matemo kurwa sekenyorukia mocheno ke gotoka nsemeli ya geta ase ward ya Gisima imeye county Nyamira se bunge ya kitutuma saba ni gagendrete kole robo ine bwabo kubwate kawuna no monto bete ko musaga no mwana obekera linga kuri skuru oyibo igora se skuru ye secondary kolengana amenye nke yini gobagote abuna omonto musaga ne namanyire na tare mokyo getambokero kendi gyonse maga yogo tikro mwana ichinko matintindi asabona gani getambokero kyabango kwimukirwa ya somo kagero yokurwa sensemeyo uno mulikito kurwa se county Nyamira Polkapokada agotomanya nimeye kanyoreki gakia mocheno geta ekyo gotuke meye ward ya Gisima bogetutu bwamasa meye county ya Nyamira aseto komera namo naba matabamo abo bagendera ko bakwemurungale kubatekana no buturutumbu abakobo ko bagendera ko bakorekana sayiga obo bono boirereke gosereria kanene guchase obugima bwabo gukiraiga nturara kindi kia koriru wana nduku mainisa ulito manyata ningie shida bintu byara koriru lakini tukwira chiriboti bya ranch yao kolengana mona Emmanuel Isaboke oyoro mamenyi ase Chinseme chigani gakwera ngasa matuka magega nigo ebinte bike buno webintu byagenda kwa bikone kigwa senke yigakora emirimo igento bono gyakinire nabo igokoreta kogoserio konene guchase ya mateyeiga ya yem iga semenyata nje talinga ngiboire iganga gere bo basinyamache iga nache to tukikasi lakini bone gaikenga kigete mara chingo ko chiko ibu mare bintu gete bingonya gokorerwe bituka tukoiganta likomanyanga ikerenga ingie batatage timbere ga goseno manyana bakorere bitina bona ngo sinko understand lakini bituko byara gaire no ane chingo ko chiibiri marambi tuma mara chingende chikaibu ko nyomba bintu byara koliru no ane nyomba yo manyana ebunire Mwana araga dautinga rapta ninje ngabunete lakini bono ubo saiti mboga ndarata konya kororekananga ebituko ngonya gokorubire korengana monere nigo musae oyo manyakanete buya goika bono anyara kobaga komobwera umwana oyo moke oyo gosoma eskuru ya secondary na komusatoma orokorwa somo twaje magega egento bono bagendrete goichanira mwana ali kurwa skuru oika uruma akaumera umongwana getokorusha kera baikera na kamotabi ya teno obe kamarunse kera mata biko umwana kumuboli nkinakora agachaka kumu akomor kurmo omogongo lyo kabokeroe na bamuite tomoro bokeroe omogongo goti romo eli akamotebye kera chiko tukamase akamanya kumwa komore ekiongo tiro gaiga
bono kurweli mongwano ina bakonya kweba chana konya kweda inga jena akola tekende lakini no mwana ogento ngeyo bakunete ne skuru alingi koru bono ikine kigensi nyete imaitwana ngaki ndakora ngonyete kurengana munere ni gairo mwana oyo ye gwikase enyagitari na mega yaye kunyara kobaga kubwato kwa mega yo konyora ubugwenya asali kya boigo EOP na kwegwa libagario kumubwata kulinde umukyo gotema kubwata na muno abagambi kurasti nsemechigeli kwene kingunga kubwatwale turebora matunda gwikabono ili media tiria agetu akaminyo kamba kabo mugambi taikera mugambi akanyora mongino ya kamata ingo ikeliaro mugambi report yaka asenge njabo gata manyi nkamange akamutoma gocho abaiboli baramuye nyagitari naliyo namo nyogati nyagitari bona asenge njona ruete report ya somo mugambi ngaruwe report police bona umusigari akange chikumu nga emubwana tamwale njino mugambi ngakyo mondo yako ikereka gako umusigari ngarare utatiga bono mugambi tinda roko respond yage okubulia kwa enkolinga ni gobonaganiria abantu bali no moyo bwanja gwesona nigati nabo igo bali bakwegerera obwene bwamanya abantu bunenchire ya moyo kwegerera ya mateyiga asibaganire bo igo musawo yo manyekanite bujya kunyaraka bagakubeko byara bunenchire yemo yo kwenekia obwene we ya mateyiga bona bombo gateshida no mwana na bagendera ta koigubo benonyo konya kolika bataraba buya pata mano koikerega na kina wasirenga umane kumwana bakutara koroko ginko reporter getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurase Chinsa chiga cyamo chenwa geta imeyegwa diga ya Gesima county yiga ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Biamono muriketo Polycarp okara sorobochira senchire yobo ikirano liboli ndribuna naseke umugambi atare mukerege tambokero gyokobeka byara omukageroyo Gotigana yibono monchu murigiri muswati yomo uyure omutakanwa kuro Chinsa mochiri chagesure egwode ne yamonyero ibunga ya tutu cha Chenotha yeme county ya Kisii birerare ko bwate kana buna noko goserera gobogima aziga kiya myaka 5 maiga yogosira ko mugaka yani ga sereti gwe kurwa senka yaye maiga yabanto ko mugoserera wika chinto ne tsatwa sogotaka ko murushi bogima egento kereta gatamera ase oboiri bocha komenyoro asukara boniga gatamaituna na bana babere nkai bachete muswati maiga yaye igatware toburoire asemone yabiro muchando mega yogo tware stroke nabono okoliya no muchando nigo chinga kechagania serikali yamokonye koira na senka yaya bali bakomosereria nabantu bamanyire kolinde gatambukiro kende gyonsi inkire mukigwa dipo na sanya nabange kurwa se wodi yo yamonyerero ime yekenyoro kyagesule ewodi ya monyerero ebunge ya kitutu cha Chenot nigo tokomerana no musubati aseleta milika kemuntu oyugo toerera esabari yaye gyobogima yokonyomwa no mugaka nyagosira Patrick Kibagendi kingenda takamenya ubone nkanyara abana babiri kunanyara abana babiri na isindu na barabo mugaka na agasira kiya chari 1993 nanywa metu 1990 agasira 1993 agantigira abana babiri mwisuko 2 years no mumura emityenyikianda abana abo no bari moyo tebana tamatinanga makaba ngibagotuka bana kurwiri nkandira kwamenyeka mwaka 97 nkarwara kuna rwara nkaende gwati myaka 5 myaka 5 ginkoirana makonyara ngabwa na chimba cyari ngoro ibira yama yatagwina kira kama cyari ngime kyairu umuntu tagura mu muro minto byali no mugakone yuma yaywe borwaire mbocheti komwaibaga no nyangake engaki kingarate byasara byane no bulimi eke 2012 ndware stroke ngake me paralyzed tiense amaja kabeka gwa kabeka kuruguru bakansi kuna ruara igo ngaitu bichinya gitari mbeke ya gatano ngachanya na seri kuramukia na seri gutara ne nyimbo na amanyire gukwana ande nkena bano guchabwa negabo asobogima bwokomenya omuboraka nigo bounereria bogochaka kurwa se amate yaye obwe bomoirere tere gotama kurwa senka yaye guchese serikali kurinde goikabono ataranyoro bokonyi aibagi bigachikera nyomba bikaire bintu biseine nuse milioni cyanga cyane bikaire kera kama bigakora pikuru siro mbaka batika kende yonse kuna babwata 2022 nkabaira mbaka police station ye kurukubumburi kabarusubumburi nkabaira police station yo umura kuna abayikiororo ekebo tuko baruchipondi basoke bakabaniga baskari mbachi kwa text ndi yose kuna chiri fire ye kwanda koti fire yana jachi kwanda koti kwikabana okomenya oboiri gwetera chimba choko gosereri gwako bogima bwaye semenya to bogima menyerta igo muchuyo tata make na abaya baripi
nindagira nkorosi bari lakini ncho manyene ngatanga tinkuri ndagira yagaiga ekiagera ngo ikere nchare era enduruse basoka baenda bakora ekondo ngatari bana bachire bakorire ekondo bagocha bebange nenche bambange na senkurara okorana nene ng'ombe tekurara sagu Gusanga no Mosamaria oyuo mwete oboraro asegika kie miaka 5 bono niga kwenekia emechando yo muswat milka eyu agenderete gwetera mwana uyo milka okwanire kene umaene pina gachandi gitekene kia mangana karonkorigereriga no ninche onkora na rama biba sengencho ama biba ya gankoranga achandi tene n'umuntu wanchite gasi yayo urokora gasi ngiya sana agaikaga chakaga agante bitatamoke nche bono ndo chengo itunkurusi gundo bugima bwane kekore ibaga bya muchirange katatu ona kamatema baba mangana nditeyo incho nyakobera achikoni asabana bamino ono mwana uyo maene pi unateba omenyire nche byekandora mabira manene komente nayo niga agenderete gusaba obokonyi kurwa saba Samaria na boigo kuboria serikali kumurwanirira anyore oboene bwaye Gusii mintasi mwabita Nyamira County Kisii County Mespia mwabita kamurancha nkuriyo abakonyi nyore mwana asenga swaimenye nande nyore gentonkoria no kweboyi kiyo rancha iguringaniri omokonye ekora nchirende teyo aragende no we ansata iyo ona kurigereria gutamira gikuripoteri gitaseni kiao na mbeya mokia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia Gisule ikike gutukemeye wodi ya Munyerero ebunge ya Kitutu cha North Meye County ya Kisii gitariane ndipon asanya asoro botiro moncho murigereria aseri bolire tukoria rero omungina oriro mugakoye osomongino mugakoya kurena kia korokwa no mutakana wose no muburaka mutakano ningo muburaka ningo maiga yamese mangana mu moncho murigereria ntumurikirengane yo muburaka ningo no mutakano ningo ayo ntumurikire asebiro teritambe maiga yo gukora mese mangana ya gotigana yo no moncho murigerembye mu muriketo tipo nasanya asoro botiro asenchira yo wekirano oroboti ya rowe chane kima bayiboli bono nigo baboliwe akone kibunanko ikarabara abana babange hana muno chinga kici wabo chikwenda so mutumo komoke unenchira mu yokonyara komanya chimbwa cyabo nabo yokonyara komanya ali bayo rago eterekero chinga kibali skuru chinga kici nigo basembi gukone kibunanko balenda bale elikonyara komanya naraliya ya bwento kwikirania ande muno chimbo cye skuru nabo yokone barenkano nabo nigo baboli gukone kimbaba nchire kwibwatina muno chisa uchimbe unenchira mu yokonyara kwibwatirania amo na maryogo yo gutindia okobuli yokoni go kwarure karego cye skuru chigendrete kwenda asense muri mutumo komoke unenchira mu yokonyara gusanga amo na bayibuli uyo mare nkayane na iga ibate gusikiru nche kinda kwane igoro yeruseye iga na ari gukwanira abayibuli baito toika abana baitange ekiagera erusane ntambere bona bune eruseye ntambe tobo goika abana baitange na kobadi baisiki bante gokora abana mbaka wa hydrobosaigo ekero bare sichinka ekero mwana akorire none gasinke igo kwa moire assignment nke akorire gasinke kinga kichine go komusuki ake ko mwari baga erinde kwa mu oberera ange na asore ninde twamanya abana baito chimbwa batwarire because karto iko bangana abana baitange okonya abana batwari baruri chimbu chinde kuresa abana bande batore chimbu chinkongu ono igo ntokonyara ko bamanya buya lakini ekero twabaikira ange nkomanya tolenga okoro kwa bonga kikore nechimbu chabo ngakikire ekero barasi chinka ekinje nare gukwana abayibuli baito tobe togoika abana baitange na kobadi baisi ekero barasi chinka kero kende buno mubuli togosoka gwatiga abana bosaigo otari ko babeke ekibwenta bakore ekiagera kero gwasokire ko mwana era gosoka abana bono mete na bakongu bare wika to baikange to ano na assignment nke gabakona gokora egere nari batari ko ndo gobane chikambani chinde cyanya ko chikubatantana ase gonje nare gukuranga abaguri bana bache bachenka nanda abayibuli bane nabutokorenga linga kanga bana bakora abere skuru tiga bana barabunga barachaka twarana bana baito bago BF ege twaranga BF cyabo ngakikiri injiri kiri arwereteka abwate goso chenchiri so erusa nengiyere abana ngo cyabara batumuka ekero batumuka nikiruse abekere two abana batimoka kwaranga performance cyabo nakikire na BF cyabo ngakikire igona ari koreria abayibuli baminto kisukuru cyeito kitoetana ine tobe togoika abana baitange especially buna umachoga yeito tobe togoika abana baitange
ende tunyako watu na umurikyo munene ase kyombekeri ky'abanyagetari KMBDU manyakantabuna David Atela nawe gono mokonyo ya serita Dennis Mskela ni goli tukulia raba kwanire igoro y'omugiro bw'abanyagetari oyogendrete korengana barabuni go batigirete gote yabuna bago chikwira na semeremo yabo ikaserekari igure na kurukogani kwabo korengana n'umurikyo munene igamentre buna asondo bwensira asiruguma bwaje kubwatekano gotonyoro bogene sinyagetari cyo serikali ni go murayibwense William Samuel Ruto abwente komo chugwa mu muwaziri oteneta samangano yabo Chinsa na kumincha asogo taigwa okogania kwa banyagetari engana bagendrete gusingira buna mbali gukira nemeremo go ikeserekari ya korengana n'okogani kwabo. You cannot change a legally binding contract, and the sooner they advise her that way, then she'll stop wasting her time chasing the wind. She has only one option: to implement the CBA as it is and then negotiate for a newer one, where we can now have a discussion on what she's finding problematic. Maybe she thinks or she finds that the money we are given was little, she wants to add us more. If any persons die in the hospitals, if they fail to get the health care, the problem squarely goes to the government. And the head of the government we know is the head of the head of state we know is the president. So it's upon him to actually solve this particular impasse that continue existing. Because with governors, with ministers, we are seeing ego plays. Yet while this is happening, Kenyans are dying. Chinga kiyo chukotigira boigase kia KMBDU ni gabanyagetari seritukolia rabakorokobekana asoko moche serikali gotayigukogani kwabo korengana abanyagetari abuni go basingireta gote abuna barumba genda no mugiro binyira bono rero ni golia ngritu ko diemerongibere baga yabangetari kogenda mugiro na koira kutrubania obokorri bw'inyagetari cya serikali abwasa abanyagabaroira bange barokana kunganya ku nyagetari cya serikali asoko tanyoro obokorri babo baga yabanyagetari ukandra no mugiro bo asega kia motoke merongibere bono ni go chinga batebire bunamba genda no mugiro bomorembe nabwo kurubikana ko murembe goika serikali yaigule na kuna chakorengana nokugani kwabo. This strike will only end wakati serikali itaamka na itasema iko CBA 2017 correct imetimizwa. Hapana, si tuanze kutimiza leo correct. Madaktari ndo wao watakimbia, in fact tutakimbia mbio kutoka mahali tuko maandamano mpaka kwa hospitali. Lakini tukianza kuvutana, sisi sio fahali, sisi ni panya tumekaliwa na ndovu. Kama wanachama wa KMPDU haturudi nyuma, tunatetea haki yetu, na haki hii haikuja rahisi. Watu walifungwa ili CBA ikapatikana. Kwa hivyo tuko katika hali ya mgomo mpaka serikali itakapoacha mgomo wao. Na umuwaziri vubulendweme kithira kindiki amo no mulikyo butambase wizare yunigo wana barira yogo chikomina na mangana renge tobo salia ase chinsemo chimbe go semebaga asate biruno majo tumeka chinchira cheke rona komenta abanyanyimbo chinsemo ana mono chichia rokane go twaru bosagane na basali koroka na komenta chinsemo gatia muri samu cha notice stand samburu amo ni chinsemo chinde kindiko kwa nitokoli ya lero ni gata biruna iganga yabo no go kinya nsemo ya technology unenchira mojo kunyara gotinyo bolende ga sense ya Kenya. To the future, this space of border control is moving towards less of the management of the physical borders to more effort in the management of the virtual border, because that is where the threats are going to concentrate in the foreseeable future. And therefore, the border of the future is going to be secure but contactless, with less human interaction but with a lot of security. We are progressively reducing the use of forged travel documents, illegal migration, human trafficking, smuggling of weapons, trafficking of narcotics, and money laundering, among other crimes. Third is that we have significantly improved clearance of persons at our points of entry and exit, and also increased the volume. Robo sobo chole mwenu mwaka wa 2025 na ibere gose 2027 umure wenza William Samuel Ruto seritukolia lero ni gome na bwata ni abana na baraya bane kurwa sekia makereki ya UDA gukona kurwa sama gacho kya mekime mu Nairobi ni gobana bate birimba chiko cha kobo choli kone kingane yo no munyakero bwe kya makia UDA sesiri mbalire oyubo igo oro mu governor we county ya Embu asate birobo choli as grassroots gose kase chiwoda mbochi koleka na ojaga stari kya merongebere na isano na mo omutinye go kane a chinsem a igase
province ya Kenya chiward chons na wego county chons emeronge nena isano na ibere kolengana sisiri mbare ni gate biri buno bochirumbo chokorwa asentira ya keraso bwasi n'ubwasi kuwanchira kondo wansi gotayo unenchira mu yoko leto bwasi ore asekia magikia UDA na gotora bwatania bange bunenchira mu yoko nyara kuigorra kulika bwatania mango asekia magikia UDA. The UDA is determined to conduct a free and fair grassroots election in all the 47 counties. The election is to be conducted in the form and format of an electronically election which is unprecedented. Upon completion of the grassroots elections in all the counties, the UDA will conduct the ensuing county and national elections of the party by December 2024. Na kiratoka ndeta kumulekera ubunenchire mu yaboro kiwa gochiko enda so mutumoko mokeni gobono eskuru yaba muraya Kisii banyara gotware gosori amone timu yabararia emenkente buna Kisii FC Osemidi FC abona bagosoria ase eskuru eria ya Kisii Boys imeye county ya Kisazo Mosio Bosongo ase gosori yo timu eria yaba muraya Kisii Boys ne yarokana ko yekore timu yabararia egoria maserigena liesagero ekerokoli bakwirobeli gocha so mutumoko mokeni nchire mo yoko nyara kwarigania boro kiwa buba Kisii Boys ayikigosori cyetamu ya kabere omutinyogo cyamaga yo kwirana kurwase omutumuko. Vosio weru sentambe chiskuru etimu ya Gusii Media FC nigo yagenetigwe ne skuru ya Kisii School aseke minano gati ya bararia na baorokigwa. Aseke minanekyo chitimu chionsi nigo chieto mete kianda gya 10 kolenda baorokigwa ba Kisii School bakenyorera obo buibwe goria ye mase bosa. Aba bwatani korwensemo ya bararia nigo baeta baorokigwa moyo gwetuma sebiegwa byabo kando na kubwatekana chisemi. But we concede defeat na tumekubali. But there's always next time. This is the second time we lost. Tunaenda kujipanga turudi vizuri. Otherwise tumefurahia reception tumepatiwa. Na kama Media FC leo tunasema mmetest utamu ya win na mmefight for it. Mmejua hiyo utamu ya kufight kwa game na kupata hiyo utamu. Next time again before school games zirudi za second term, we'll also play with you another game that pia sisi tutafight tuwapige msikie uchungu ya kulose. So that when the games zitaanza mtajua what it takes to fight for a win and what pain mtafeel mkilose, so that you will have a fighting spirit. But generally you are a good team and we appreciate Mr. Principal hiyo support tunawapatia, hiyo moral wata appreciate. Nikimalizia muendelee kujituma vile wamesema masomo ndio ya maana. You have a very good principal who is always here with you, and I'm very much impressed with the way he has played and represented you as Kisii School. Na kwa masomo muendelee kufanya bidii kwa masomo, and because mainly this is why you are here, as much as you are also good in sports. Kisii School nigo bachengereto gosango kwokwe gosori yarengete gotingie timu yabo bose bwe chigosori chechi skuru chienkoyo chieta mwere bosio. Washukuru kwa competition. So it's been a friendly match. We have confirmed. Tuliwachapa last. Sasa hivi tumeconfirm. So tulilani kitu kutoka kwenu last. Sasa hivi tumeperfect kidogo. Lakini uliona challenge yetu ni finishing. But we will work on it. Last mlikuja tukatrain vizuri. Leo tumesoma mingi kutoka kwenu na pia mmesoma kutoka kwetu. So next time tunawakaribisha. Na mimi pia namshukuru Mr. Principal ametupea hii opportunity ya kukuza talanta zetu. So next time we welcome you. Thank you. Particularly I have an interest with soccer. Realizing that our rugby is now known in the region. We also need to prepare ourselves in terms of soccer. We will be hosting the nationals. It's national second term here in this field together with Kanotunga. Our young people and those who are in soccer start getting prepared. It will be embarrassing that an institution is hosting, and yet we will be spectators instead of being active participants. Kwa reporteria Ndizi TV korwensemo ya Kisii School eriatariane Ndemo Steven Captain 001.
Mwishumuligereria bono kubwatekana nebiro nabo igana litwa kwariganiria wekera buno ya kro musumari amangana Amayia asenjira yobo ikera nuko nache okomanyibuna asemerwa yabona lito kuchikwemanya robot rwa yedipo na sanya maiga yoko mulekera timatina omongina ekero mugako ya kure kulenganike Gusii kiere gotogote yabuna omongina olire omugako ye inchirende buna ekero mugaka oya kure igoni gari omugako ye ekero mugako omongina ya kure omugaka olire omongina ye lekyo neke Gusii kiere tari okure ni gari ro omongina ye igo omongina olire omugaka ye inchirende omongina omugaka ya kure omusacha olire omongina ye inchirende buna omusacha omongino ya kure ekyo nege Gusii kiere leto mutakanwa numuboraka tumate buna botambe buna omukungu nere enka omukungu nere enka igobono ekero musacha mongino aliro mongino yasekero mongino ya kure igenche ndo musacha yo ni gaburirwe enka kasekere ngabuna omongino yo yurenka ntumate botambe mongina nere enka bono tabu atienka omugako yo omongino yo kure oso omugako yo lire omongino ye igenchirende buna omongino yo kure enka yachire omugako yo ni gaburire enka oyo no muburaka asengencho ni gaburire enka omuborwa enka omugaka akuru kumuburaka omongina oliro musacha ye omwencho muligereria omongina oliro musacha ye ni gotogote buna oyo tali gokanwa ekeratiga atigara maiga oyo tabase gokanwa oyo mumulende ekenyero yekoboli gumongino yotigaire bono mwensi mumulende asekerenga buna oyo tanya gokanwa oyo no mutakanwa nere omutakanwa oyo tali gokanwa omongene gakoro ko mutakanwa omugaka uliro omongino oyo mugaka akorokwa omuborwa enka osomuboraka wanchu muligirina ara yo SMS amangana Isato chibono botuko wekira buno nka yakiro musumale mangana Amayia senchire bone tomira nenga kiende gatande gosoma mange na kwimanya mange mbya mona soko charo gotengera Ndizi TV obwansu no bomugusin bali to abati na borogwetira SMS ya anemona somuntu imanyerio Lydia Mose ekara kripetrina mukira aina ikona konyero goitira asensemeli chibi chamo niliogo omtandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube na Ndizi TV News website yetu na botambe ndizitv.co.ke nyale gotubwatia asenchira yo mutomera nili tukuri juma na inde SMS ya mangana Amayia litera ninchi nkoroko Vincent Onyancha.